Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हमारा ये दावा है कि अहमदियत ने इंशाअल्लाह ताला Duamız şudur. Ahmediye cemaati Allah-u Teala'nın lütfuyla mutlaka üstün çıkacak. Ahmediye cemaati İslam'dan başka bir şey değildir. Aslında gerçek İslamiyet'in adı Ahmediyet'tir. Yahut Ahmediyet gerçek İslam'dır. Bizim muhaliflerimiz ne kadar gürültü yaparlarsa yapsınlar. Ki derler ki Ahmedi Müslümanlar değildir. Ancak Yüce Allah'ın fiili şehadeti her zaman bizim min heysul cemaat bir cemaat olarak bize teselli vermektedir. Allah bizimle beraberdir. Ve dünya gerçek İslamiyet'in talimatını eğer bir yerde bulabilirlerse yalnız Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçisinden, aşığından bulabilirler. İmam-ı Zaman'dan bulabilirler. Mesih-i Mevud ve vaat edilen Mesih'den bulabilirler. Ki Yüce Allah onu kendi önceden verdiği sözüne göre İslamiyet'i tekrar canlandırmak için görevlendirmiştir. Yahut onun vasıtasıyla İslam tekrar canlanacaktır. Onun için ister İslam ülkeleri olsun, ister gayri İslami ülkeler olsun, gerçek İslamiyet'in talimatı ve gerçek İslamiyet'in mesajı dünya insanlarına vermemiz Yüce Allah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı vasıtasıyla mukadder kılmıştır. Bugün değil yarın dünya görecek. Ahmediye cemaati gerçek Müslümandır ve gerçekten İslamiyet'in temsilcisi cemaatidir. İslamiyet'in temsilci olan bir cemaattir. 2 gün önce Los Angeles Times'in bir gazeteci bana sordu. Sizin sayınız çok az Amerika'da. Sizi insanlar tanımazlar. Nasıl sizin mesajınız iddia ediyorsunuz ki gerçek İslamiyet'in mesajıdır? Bu dünya nasıl bunu ülkeye yayabilirsiniz? Ben ona dedim ki Amerika'nın sorusu değildir. Hem Amerika'da
hem bütün dünyada या तुम्हारी नस्लों के दिल जीत biz bir gün inşallah Teala होश में लाएंगे। sizin yahut sizin nesillerinizin kalplerinizin fethederek onları İslamiyet'e çekeceğiz. इस पर शायद कुछ वो Ben düşünüyordum किसी और रंग में ना लिख दें, लेकिन आज ही अभी जो जुम्मे पे आने से पहले मैंने bunu başka bir şekilde yazmasınlar. उनकी बड़ी इंटरव्यू पढ़ा है। Ancak bugün buraya gelmeden önce ben onların gazetesini okudum. Orada doğru bir şekilde her şeyi yazmışlardır. हकीकत यही है कि अल्लाह ताला Gerçek şudur ki जिस तरह हमेशा Yüce Allah, अंबिया की Yüce Allah'ın kaderi nasıl daima इस्लाम के साथ peygamberlere yardım etmeye gelmiştir. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da onun davranışı aynen böyledir. Ve söylediğim gibi हमें इसके नज़ारे दिखा Yüce Allah'ın fiili şehadeti her an और हम इस bize onun manzaralarını göstermektedir. कि अल्लाह ताला ने कुरान Ve bizim inancımız, kesin inancımız şudur ki अगले बनना Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ताला फैसला Kataballahu la aglebanna ana ve rusulü diye beyan etmiştir. Yani Allah-u Teala son karar vermiştir. Ben ve benim Resullerim üstün çıkacağız diye. मसीह मौद Allah-u Teala bunu nasıl daima doğru gösterdiyse bugün dahi Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermiştir. Ve kendisine teselli vermiştir. तो भी जरूर अल्लाह ताला Ve ilham etmiştir kendisine. Bu da mutlaka Yüce Allah bunu da doğru çıkaracaktır. इस जमाने में कुरान करीम की Çünkü तालीम को Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu zamanda दुनिया में फैलाने के लिए Kur'an-ı Kerim'in talimatını से मुकर्रर हुए हैं। dünyaya yaymak için Yüce Allah tarafından görevlendirilmiştir. कि खुदा ताला Onun için bu mümkün değil ki Yüce Allah अपने मुकर्रर करदा kendi dinini yaymak için फरिश्तादे की ताईद और नुसरत के समान ना फरमाए। görevlendirdiği elçiye yardım etmesin ve onu desteklemesin. Bu mümkün değil. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki Yüce Allah कानून और अपने başlangıçtan beri yazmıştır कि वो ve kendi yasası उसके रसूल olarak onu beyan etmiştir ki o हैं, उसका रसूल ve onun Resulleri daima üstün çıkacaklar. मगर Ben onun Resulü और नए ve onun gönderdiği elçisiyim ama yeni bir şeriat getirmeden, yeni bir iddia ve yeni isim olmadan ancak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyin adını bularak ve onun içinden olarak ve onun temsilcisi olarak geldim. Onun için ben derim ki nasıl eskiden beri, Adem zamanından beri Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar daima अब भी मेरे हक में bu ayetin anlamı doğru çıkmıştır. Aynı şekilde şimdi dahi benim hakkımda doğru çıkacaktır. Ondan sonra der ki bu insanlar को रोक देंगे। yüz çevirmekle खुदा से Yüce Allah'ın gerçek iradesini नहीं बल्कि iptida edip batıl kılabilirler mi? Bütün peygamberler başlangıçtan beri buna şehadet etmişlerdir. Bu mümkün değil. Allah-u Teala'nın verdiği gayet bir haber mutlaka doğru çıkacak. Kataballahu la aglebanna ana ve rusuli olarak gaybi haberi. फजल से रत्ती भर Ben ve benim Resulüm daima üstün çıkacağız. Onun için ben ve benim zerre kadar şüphem yoktur ve hiçbir doğru Ahmedi şüphe duyamaz ki el-iyazu billah महरूम रह गए। cemaat bir gün Allah-u Teala'nın yardımından mahrum kalacak. यहाँ हर अहमदी को Yahut वाज़ेह होना चाहिए। bu üstünlük olmayacaktır. तजुर्बा क्या है? Her Ahmedi onu iyi bilmeli. क्या Bu üstünlük nedir? कब्जा करना ही गलबा है या हर मुल्क में Hükümetleri ele geçirmek mi üstünlüktür? अक्सरियत Yahut her बनाना ही ülkede गलबा है? ये भी एक Ahmedilerin çoğunluğu olmak mı üstünlüktür? Bu da bir üstünlüğünün bir kısmı mıdır? Ancak सुन्नत है कि गलबा Yüce Allah'ın से और दो तरीकों से होता है। sünnetidir ki üstünlük iki şekilde ve iki yolla olur. Bir kısım से होता है
peygamberlik zamanında olur दूसरा नबी के बाद ve peygamber vasıtasıyla olur. जो वो भी Ve ikincisi peygamberden sonra, लेकिन होता बाद में o da o peygamberin talimatını yaymak neticesinde olur. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु Ama वस्सलाम sonradan olur. इस तरह फरमाई है Peygamber bunun izahatını Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle yapmıştır. पूरी हो जाए और उसका कोई मुकाबला न कर Yüce Allah'ın hücceti tamamlansın dünyada जो अल्लाह ताला ve hiç kimse ona karşı çıkamasın. और इस तरह Bu bir çeşit üstünlüktür. Allah-u Teala onu bahşeder कभी निशानों के cemaatine. उनकी सच्चाई जाहिर कर Ondan sonra dedi ki Allah-u Teala aynı şekilde kuvvetli mucizelerle onların doğruluğunu ortaya çıkarır. फैलाना चाहते हैं Ve onlar hangi doğruluğu yaymak isterse, Allah-u Teala hangi doğruluğu yaymak isterse ya peygamberler yaymak isterlerse onun başlangıcını peygamber vasıtasıyla yapar. Peygamber vasıtasıyla üstünlük şudur ki dünya insanları Allah-u Teala'nın varlığını öğrenirler. Dünya insanları öğrenirler ki bu deliller ve bu से उसे मिलें kesin ispatlar peygamberin ileri sürdüğü Allah-u Teala'nın belli yardımıyla o kendisine nasip olmuştur. फिर Peygamberin bilgisine hiç kimse karşı duramaz. İlim ve irfanına. जाहिर होती है Sonra öyle mucizeler बेशक kendisini desteklemek için gelirler ki onunla onun dostluğu ortaya çıkar. Şüphesiz peygamberlerin muhaliflerinde रायल और निशानात को ne kadar ileri adım atarlarsa atsınlar. Ancak deliller ve mucizeleri yalanlayamazlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhalifleri तर्ज अमल पर जिंदगी गुजारना चाहते थे atalarının yolu üzerinde hayat sürmek isterlerdi. Ellerinde bir delil yoktu. इसी तरह Yalnız inat vardı. बुरहान और दलाइल से Aynı şekilde हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम delillerle आपके मुखालिफिन के Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği delillerle आपके वक्त में kendi muhaliflerinin elinde ne kendi zamanında onların bir reddi vardı, delil vardı, ne de bugün vardır. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के ज़माने में Aynı şekilde mucizeler vardır. ग्रहण का निशान Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında नाम निहाद उलमा ay ve yıldızın के मेहदी और yıldız alameti mollalar bunu inkar ederlerdi. Mesih bunu talep ederlerdi. Mesih'in ve Mehdi'nin geliş alametidir. Bu ortaya çıkınca tutulmalar ondan sonra yine inkar ettiler. Sonra depremler alametidir. Bunun dışında birçok mucizeler vardır. Kim kabul etmezse o inan atmayacaktır. जमात में दाखिल होते चले Ancak fıtratı doğru olan mutlaka cemaate girecekler. जाए और बीज नबी ने डालना होता है वो डाल देता है Bir tohum जो सच्ची peygamber atmak ister, o atar. बतानी हो वो बता देता है Dünyaya güzel talimat vermek isterse onu mutlaka verir. अपना Anlatır insanlara. Zaman ile onlar kendi etkisini gösterirler. वादे के मुताबिक हुआ Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ile yapılan Allah-u Teala'nın verdiği söz budur. Ve kendisinin attığı tohum kendi zamanında फिर होता रहा और हो रहा है büyük bir बस ये गलबे की fidan haline gelecek ve büyüyecek. Bu üstünlüğün bir kısmıdır. आपके हाथ में बैठ Şüphesiz kendi zamanında birkaç yüz insan kendi eli üzerinde biat ettiler. Ancak हिसाब निशानात bu üstünlük idi ki Allah-u Teala'nın और इल्मी sayısız alametleri kendi eli üzerinde belli oldu ve bilgisel ve manevi olarak दूसरा हिस्सा है hiç kimse kendisine karşı çıkamazdı. वो नबी की Sonra üstünlüğünün ikinci kısmıdır. Söylediğim gibi ये भी peygamberin vefatından sonra belli olur. दलाइल Aslında bu dahi निशानात peygamberin होने का तसव्वुर delilleri ve Allah-u Teala'nın alametlerinin ortaya çıkmasıdır bu. गो दुश्मन समझता Ancak है bu peygamberin vefatından sonra olur. जिस शख्स ने दावा Düşman zanneder ki जिसने peygamber vefat etti. से गुजर गया İddia eden artık vefat etmiştir. Cemaati oluşturan artık yoktur. Şimdi biz tekrar
ज़ेर कर लेंगे, अपने में शामिल कर onun oluşturduğu cemaati kendimize katabileceğiz इस जमात में शामिल ve लोग onlara üstün çıkabileceğiz diye düşünürler. Bu cemaate katılmış olan insanları से दूर कर लेंगे, क्योंकि अब इनको संभालने वाला müfsidane hayalleri, düşünceleri yayarak onları geri çevireceğiz. जो नबी को Onların koruyucusu yoktur diye düşünürler. वो अब अपने खात्मे को Peygamber geçici olarak bir üstünlük elde etti. Şimdi o artık sona erecek. Düşmanlar böyle düşünürler. मुखालफीन ने भी यही समझा। Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselam'ın muhalifleri dahi aynısını düşündüler. Ancak Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam onlara bu konuda önceden söylemişti. वो गलबा Eski peygamberler gibi, benim üstünlüğüm gibi और वो गलबा खुदा ताला के öyle bir üstünlük olacak ve bu üstünlük Allah-u Teala'nın जब तक वो पूरे नहीं होता चला जाएगा। verdiği sözle बस mutlaka tamamlanacak. ये आपने फरमाया कि मैं फौत भी हो जाऊं तो परेशान ना हो। मैंने जो Dedi बीज ki ben डाला है, ölürsem de siz hiç tedirgin olmayın. उसने Ben bir तनाव tohum और attım. फलदार दरख्तों का Bu benim attığım tohum mutlaka meyve verici bir ağaç haline gelecektir. यानी खिलाफत के जरिए से कायम रहेगा। Bu ikinci kudret yani hilafet vasıtasıyla devam edecek पूरा होता रहे। ki बस üstünlük zamanı gelsin. जिस तरह अंबिया की जिंदगी में Onun için üstünlüğünün bir kısmı एक हिस्सा nasıl peygamberlerin hayatında इसी तरह ve bir kısmı onların hayatından sonra tamamlanır. Aynı şekilde Ahmediye cemaati वादे के Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verilen देख रही है। sözün ikinci kısmının tamamlandığını görmektedir. जमात की तरक्की और गलबा Şüphesiz जैसे पहले मैंने बताया cemaatin ilerlemesi ve üstünlüğü mutlaka olacaktır. Daha önce söylediğim gibi और हम देख sayı bakımından mutlaka olacak. Ve biz görüyoruz o da oluyordur. Ancak इस्लाम ने हमारी जिम्मेदारी भी बताई। Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam हम bizim sorumluluğumuzu dahi bize bildirmiştir. Nasıl biz उसमें बागा नस्ल बन सकते bu üstünlüğünün हैं और ये जिम्मेदारी bir parçası olabiliriz nesilden sonra nesillerde ve bu sorumlulukla aynıdır. Kur'an-ı Kerim'in bize anlattığı sorumluluklardır. Takvadan yana olun, और अखलाक kendi nefislerinizi ıslah edin, manevi ve ahlaki durumlarınızı muhasebe edin. Bu mesajı और इस मिशन को जो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के सुपुर्द किया गया ve bu misyonu पूरा करो। Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verilen bu आप अपने आका व मुताबिक görevi tamamlayın. हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी में Kendi efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak dünyada कायम करने आए थे। tek Allah'ın hükümetini पाक करने yaratmak için geldiydi. अल्लाह ताला चाहता है Dünyayı kötülükten temizlemek için geldiydi. Şöyle der. Allah-u Teala der ki आबाद है। क्या bütün yeryüzünün değişik yerlerinde yaşayan ruhları ister Avrupa ister Asya तौहीद की तरफ bütün onları hayırlı tabiatları olanları tevhide çeksin ve kendi kullarını bir din üzerinde toplasın. भेजा गया। Allah'ın gayesi budur. Ben bu gaye için bu dünyaya gönderildim. और अखलाक Siz bu gayeye tabi olun. Ancak yumuşak huylulukla, ahlak vasıflarıyla ve dualarla. Onun için दीन वाहिद को जमा करने के लिए dünyayı tevhide çekmek ve bir tek din üzerinde derlemek için hangi şeyler gereklidir? तबलीग है, अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाना, Birisi tebliğdir. अपने अखलाक Allah-u Teala'nın mesajını iletmektir. İkincisi, kendi ahlak vasıflarımızı en yüce, en üstün mertebeye götürmek. Üçüncüsü, dualar vasıtasıyla Allah-u Teala'dan yardım dilemek. जो अपने आप को Onun için bugün Ahmediler, अलैहिस्सलातु वस्सलाम her Ahmedi kendisini
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ma isnat eden her Ahmedi bu sorumluluğu bilmeli ki जरिया बन सके जिसके लिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम भेजे गए। gayeye ulaşmanın bir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi için bir vasıta olabilsin. निशानात इब्राहीम Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu gayeyle gönderilmişti. Şüphesiz mucizeler ve deliller Allah-u Teala bize vermiştir. Ve bugüne kadar bu alametler vasıtasıyla biz Ahmediye cemaatinin ilerlediğini görüyoruz. Şimdi kendi çabamıza bakarsak 100 binde bir dahi bizim çabamız yoktur. Allah-u Teala'nın lütfettiği fazılların %1'i kadar bizim çabamız değildir. Ancak Allah-u Teala bizim sorumluluğumuzu bize beyan etmiştir. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bizim dikkatimizi bu yöne çekmiştir. Eğer aramızdan her birimiz buna dikkat etmezsek Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olamaz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin faal bir parçası olmak neticesinde elde edilen bereketleri elde edemez. Şüphesiz meyve bizim çabamızla bizim elimize geçmemektedir. Lütuflar bizim çabamızla bizim elimize geçmemektedir. Yalnız Allah-u Teala'nın lütfudur. Kendi sevgililerine daima yardım eden Allah'ın lütuflarıdır. O her ne zaman bir verdiği izinle birisini gönderirse ona verdiği sözleri dahi hayret verici bir şekilde tamamlayarak düşmanını küçük düşürür. Hatta ilerlemenin yeni menzilleri onun cemaati kat etmeye devam eder. Ancak söylediğim gibi इन कोशिश करने वालों की खुसूसियात का जो कुरान करीम में मुतअद्दिद जगह जिक्र फरमाया है। Çaba etmek bizim görevimizdir. Allah-u Teala bu çabalardan bahsetmiştir. Bir yerde şöyle demiştir. Man asanu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amela salihan ve kâle inneni minel muslimin. Söz söylemekten ondan daha iyi kim olabilir? Ki Allah-u Teala'ya doğru insanları çeksin ve hayırlı işler yapsın ve desin ki ben şüphesiz kamil itaat edenlerdenim. İşte bu sözlerdir. Yani davet ilallah yani tebliğ, kendi amelimizi muhasebe etmemiz, hayırlı ameller yapmamız, kul hakkını ve Allah hakkını vermek, Allah-u Teala'nın buyruklarına tam olarak itaat etmek, kendi yeteklerimizi ve salahiyetlerimize göre bu hakları eda etmeye çalışmak. Çünkü tebliğ o ana kadar başarılı olamaz. Kendi amelimize bakarak onları Allah-u Teala'nın talimatına göre biz onu yapmazsak ve onu eda etmekle Allah-u Teala'nın rızasını göz önünde bulundurmazsak o zaman biz görevimizi yapmıyoruz demek ki. Bir Ahmedi bütün içtimalarında söz verir ki ben dinimi dünyadan üstün tutacağım. O zaman bunu tam olarak buna riayet etmek lazım. O zaman bizim numunelerimizi görerek dünya bize dikkat edecektir. Halifeler dünyaya meydan okudular. Yahut ben şimdi dünyaya diyorum ki biz Allah-u Teala'yı davet etmek görevini yorulmadan dünya insanlarına ileteceğiz. Ve bir gün dünyanın kalbini fethederek onları İslamiyet'e çekebileceğiz. İşte bu hüsnü zan ile bu mesaj verilir. Ki amellerin güzelliği ve Allah-u Teala'nın tam olarak ona itaat ederek cemaatin üyelerinin manevi ilerlemesinin üstünlüğü daha da iyi olacak. İyiden iyi olmaya devam edecek.
Ve onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını, आगे चलाते kendi misyonunu बेशक ilerletecekler. Bir coşku ile. ऐसा हो Şüphesiz Allah-u Teala demiştir. Aranızdan bir taife olsun dinin bilgisini elde eden. अपने हम कौमों को और दुनिया को Ve Allah-u Teala'nın mesajını लेकिन dünya insanlarına ve kendi kavmine iletsin. Ancak müminlere emir verilmiştir aynı anda. Davet ilallah yapın. कमी है Eğer bizim elimizde कर सकते müballiklerin वो तैयार kıtlığı varsa şimdilik, o zaman biz bekleyemeyiz ki onlar tam hazırlanacaklar. कामों को O zaman bu iş ilerletilecek. Tebliğ işini चले जाने के लिए हमें हर जगह से ilerletmek için होंगे her yerde खुदा ताला के पैगाम को öyle taifeleri çıkartmamız lazım ki onlar Allah-u Teala'nın mesajını ilerletsinler. अफराद जमात एक तबका ऐसा Allah-u Teala'nın lütfuyla her ülkede शौक भी रखता है cemaatin üyelerinin bir tabakası vardır. Onlar tebliğ şevkindedirler अमेरिका में भी ऐसे ve ona zaman dahi ayırırlar. जिसके Amerika'da dahi öyle insanlar vardır. हालात की जब्त की वजह से Halbuki denilir ki Amerika'da iktisat durumundan dolayı दुनिया को माने fazla çalışmak gerekir ve onun için मैंने देखा है dünyayı kazanmaya dikkat vardır insanların. Fakat ben gördüm यहाँ भी ऐसा है Allah-u Teala'nın lütfuyla को दुनिया पर मुकदम करने के अहद burada dahi öyle insanlar vardır आसन रंग में अमल ki करते dini dünyadan üstün çıkarmak sözünü हैं दुआएं भी नहीं öyle güzel bir şekilde amel ederler ki insan hayret içinde kalır. बाद ऐसे लोग Ve onlara dua dahi benim kalbimden çıkar, lisanımdan. Öyle insanları dahi ben gördüm. Küçük dükkanları vardır. Masa kurarlar fakat bu masa kurmakla रखी हुई है उन्होंने tebliği devam ettirmişlerdir. बनाया हुआ है Masalarını dahi पहले उनको शिकवा tebliğ vasıtası haline getirmişlerdir. नहीं मिलता अब कहते हैं Önce şikayetleri vardı. Literatür yok. इस इलाके के लिए Şimdi denilir ki literatür bizim vardır İspanyolca bu bölge için. जो लिटरेचर Ancak से आ रही है bu उनकी sahada literatür मुतालबा ये है और इसके लिए उनमें उनके दिल में तड़प है और लगन है den başka onlar isterler ki kalbinde bir coşku vardır. जल्द स्पेनिश बोलने वाले और दीनी इल्म रखने Bize वाले İspanyolca konuşan मुबल्लिगीन भी चाहिए ve din bilgisine sahip olan muballikler bize gereklidir मुताबिक derler. इंशाअल्लाह Cemaat kendi imkanlarına göre मुबल्लिग दे inşallah Teala लेकिन जमातों को çaba sarf etmektedir onlara muballik vermek için. Ancak cemaatler dahi और नौजवानों में ये रूह पैदा करने की कोशिश eğer करनी चाहिए talepleri varsa cemaatler dahi kendi çocuklarını ve gençlerinde bu ruhu yaratmalıdırlar. जामिया Ki अहमदिया में onlar पेश करें kendilerini din bilgisini öğrenmek için यहाँ के मुकामी Cami Ahmediye'ye göndersinler. O gitmek için hazırlasınlar ki buradaki yerel ortam ve dil bakımından ये जज्बा onlara mesaj verenler temin edilebilsin. जो है कि यहाँ के Bu सिर्फ coşku तबलीग का जोश ve bu पुराने his, और बड़े उम्र के लोगों में नहीं है tebliğ coşkusu उसके बाद नौजवानों में मैंने देखा है eski Ahmediler ve yaşlılarda değildir yalnız. नौ अहम Gençlerde de ben gördüm. जो गालबन Hatta ben gördüm. में रहते हैं बेपॉइंट Burada yeni bir Ahmedi मुझे मिलने आए तो बड़े galiba नशीले bu bölgede yaşıyordu. किस तरह इन लोगों को Benimle mülaki olmak için geldi ve coşkusu vardı. Nasıl bu insanlara mesaj iletelim, İspanyolca bilenleri. किस तरह पहुंचाया जाए और जल्द Nasıl Ahmediye cemaati gerçek İslam'ın mesajı nasıl bunlara iletelim ve çarçabuk iletelim. कुरान करीम की दलाइल भी Dedi ki ben Kitab-ı Mukaddes'i %40 biliyorum ve şimdi Kur'an-ı Kerim'i dahi ezberliyorum. पैगाम है जो पुराने Bu öyle insanlar için dahi mesajdır. करीम की दलाइल Eski Ahmediler ama dikkat etmezler. Onlar için dahi bir mesaj vardır. Kur'an-ı Kerim'in delillerini ben hazırlıyorum, ezberliyorum, tebliğ yapıyorum ve o sözüne göre लेकिन मजहब şimdi Hristiyanlıktan insanlar uzaklaşmaktadırlar. Ancak dinden değil, Allah'tan değil.
इसलिए इस खला को पूरा करने के लिए Allah'ı ararlar onlar. Onun için हमें आगे bu boşluğu gidermek için उनको सच्चे मजहब से रोशनास bizim ileri adım atmamız lazım. खुदा ताला के करीब करने के लिए Gerçek dini kendilerine öğretmek için, onları Allahu Teala'ya yaklaştırmak için जोश को देखते daha da çaba sarf etmemiz lazım. खुद मुझे भी इस तरफ तवज्जो पैदा हुई। Kısacası ben onun coşkusunu görerek मिशनरी kendim dahi dikkat ettim. गुफ्तगू की है कि यहाँ के लिए स्कीम बनाएं। अमीर साहब Misyonere de ben söyledim. Charge misyonere. Amir Bey'e de söyledim. Ancak eğer yan kuruluşlar dahi और वक्फ आजी की स्कीम cemaat nizamı ile birlikte çaba sarf ederlerse ve vakfı arzi planlarını hazırlarsa ve hangi bölgelerde imkan varsa तो एक दफा कम से कम इस इलाके के orada fazla çaba sarf etseler en az bu bölgenin इस्लाम का İspanyolca bölgesinde Ahmediye'nin ve gerçek İslamiyeti tanınacak ve bu gereklidir, bunu yapmalıyız. नहीं Talepler o kadar çoğalmıştır ki अल्लाह ताला ने şimdi biz nasıl onu tanıtacağız diye bir kaygımız yok. Öyle Allah-u Teala yollar açmıştır ki insan hayret içinde kalır. Mesela Amerika'da, yalnız Amerika'da değil, Güney Amerika'nın birçok ülkesinde, Guatemala'da da bizim Ahmedilerimiz vardır. Çok coşku dolu dâi ilallahlar vardır. Derler ki bizi muballik जो मुकामी स्पेनिश verin जुबान के मुताबिक हो ve literatür verin. O da İspanyol dilinde olsun. जाने वाली स्पेनिश में बाज़ जगह बाज़ Çünkü onların İspanyolca ve İspanya'da konuşulan İspanyolca'da bazen değişiklik vardır. जब मैंने उन्हें Ve कहा bizim literatürümüz İspanya'da genellikle hazırlanır. Ben ona dedim ki का लिटरेचर फिलहाल इस्तेमाल İspanya üzerinde dikkatimiz vardır. Orada फिक्र है ki literatürü kullanın şimdilik. Dediler ki şimdi siz oradan düşünüyorsunuz. वाले हैं, इनकी आपको फिक्र नहीं है। Orada 40 milyon insan vardır. ये हैं वो हकीकी Burada 400 milyon İspanyollar vardır. Siz bunlara aldırış etmiyorsunuz. İşte bunlar gerçek yardımcılar ve dâi Allah bunlardır. Bunlar Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermektedir. कि अल्लाह ताला Onun için şimdi ben düşünüyorum ने भी हमारे को Allah-u Teala'nın kaderi अमेरिका में भी और साथ yeri hazırlamaktadır. अल्लाह ताला ने Amerika'da dahi ve yan komşu ülkelerde dahi Allah-u Teala bir rüzgar estirmiştir. अक्सरियत को Kaliforniya'da कहा जाता है। İspanyolca bilen insanlar çoğunluktadır. Böyle denilir. आज ये लगता है कि मजहब की तरफ रुझान भी है, Onlarda लेकिन dine dahi dikkatleri vardır. Ancak इस इलाके के लिए şimdi gerçek dini arıyorlar. Onun için bu bölge için अपनी जिम्मेदारी अदा करने belli bir plan olmalı ve burada yaşayanlar kendi sorumluluklarını yerine getirmelidirler. Var olan literatürü kullanın, onu istifade edin लिटरेचर को ढालने ve çarçabuk buradaki dile göre dahi मुझे अपनी सोच literatürü hazırlamaya çalışın. अहमियत के लिए मैदान वसी है। Ben kendi düşüncemi buradaki Ahmediler için saha geniştir. अजहर हनीफ O साहब zaman kuvvetlendi benim düşüncem ki bizim müballiğimiz मेरे साथ Azhar Hanif आने से bir mektubunu जिसमें उन्होंने tubu önüme geldi. Buraya gelmeden birkaç gün önce o da Mesih Muhammed Aleyhisselatü 4. halifenin hakkında bir şey yazmıştı. अपने किसी खुतबे में किया था। तो उसको खत तो मेरे सामने नहीं, लेकिन जहाँ तक Kendi hutbesinde beyan etmişti galiba. Şu anda mektup elimdedir fakat hatırladığım kadarıyla rüya şuydu ki bir deniz vardır. कहते हैं उसमें मुसीराबे Ahmedilerin denizidir ve orada इलाका ऐसा है जैसे लॉस एंजल्स 4. halife der ki ben gördüm ki o bölge sanki Los Angeles bölgesidir. हम में से हर एक इस कोशिश Onun için her çaba sarf edersek हकीकी इनकलाब aramızdan her birimiz bu çaba yaparsa या gerçek उसके inkılap आसार शुरू होते हैं o zaman yaşanır. Yahut onun amareleri başlanır. Ne zaman insanlar dahi onun için çaba sarf etseler. इलाही तकदीर है कि खुदा ताला ने Bu kesinlikle अलैहिस्सलाम के Allah-u Teala'nın kaderidir. Allah-u Teala पूरा फरमाना। Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a
üstünlük sözünü vermişti, onu mutlaka tamamlayacak. Ancak eğer biz bu sözün tamamlanmasının bir parçasını olmak istiyorsak, o zaman burada yaşayan her Ahmedi kendi düşüncelerini ona göre ayarlamalı. Allah-u Teala'nın kaderine göre düşüncelerini ayarlamalı. Bazı kimseler düşünürler ve onların düşünceleri yalnız kendi az himmetine göre olur. Bu dünyalı maddiyatı insanlardır. Din ile alakaları yoktur. Burada dünyanın en büyük film endüstrisi vardır. Burada dünyanın işleri vardır. Evet vardır, ancak büyük bir tabaka bizi beklemektedir. Ve ben ne kadar düşünüyor isem benim kalbimde bu düşünce çoğalmaktadır. Uzak değil ki Amerika'da Ahmediye cemaatinin inkılabı bu bölgeden çıkabilir. Onun için zaaflarımızı onların omuzuna atarak bahane uydurmamalıyız. Her nerede cemaat nizamı belli bir program vasıtasıyla çaba sarf etmeli ve hazırladıysa ona göre amel etmemiz lazım. Aynı şekilde yan kuruluşlar dahi bu çabayı sarf etmelidirler. Fakat burada yaşayan her Ahmedi, yalnız bu bölgede yaşayan Ahmediler değil, bütün ülkede yaşayan Ahmedilerin sorumluluğudur. Ve bunun verdiği biyet sözü bu sorumluluğu kendisine taşıtmaktadır. Kendisine yüklemektedir. Ki Allah-u Teala ya çağıranların sorumluluğunu Allah-u Teala beyan etmiştir. Yani ameli salih yapmak, kamil itaat etmek, ona dahi dikkat edin. Onu elde etmeye çalışın. Ve bu nasıl olacak? Bunun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bakmamız lazım. O bizden ne istiyor? O bizi nasıl görmek istiyor? Yalnız şunu söyleyerek ki biz maddiyatı insanlarız, biz zayıfız. Bizim için bu kadar yeter ki biz biyet ettik. Yalnız Allah-u Teala'nın katında biz sorumluluktan kurtulamayız. Tabii ki her Ahmedi Müslüman diğer Müslümanlara göre Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girerek daha iyi durumdadır. Ve peygamberi inkar etmenin günahından korunmuştur. Ancak gerçek mümin odur ki ilerleme menzillerini kat eder. Aslamnadan çıkarak imanın ilerlemesi için çaba sarf eder. Zahiri boyun uydurmak, itaatten çıkarak tam o itaat etmeye çalışır. Burada birçok Ahmedi vardır. Onların ailelerinde Ahmedi babaları, ataları zamanında onların ailelerine girdi. Onlar, o büyükler Aslamna'dan daha ileri giderek Amanna manzaralarını gösterdiler. Hayret verici fedakarlıklarda bulundular. Onların fedakarlıklarını ve onların arzularına saygı göstermek dahi onların evlatlarının görevidir. Onlara farzdır. Artık onların arzuları saygı gösterilirse o zaman onların dualarına dahi mistak olacaksınız. Buradaki yaşayanlar dahi muhasebe etsinler. Bunun dışında burada cemaat üyelerinin öyle bir tabakası dahi vardır. Geçen birkaç seneden beri buraya gelmeye başlamışlardır. Yalnız şunun için ki onların kendi ülkelerinde onlar için durum zorlaştırıldı. Burada batılı ülkelerde yahut batılı ülkelerin hükümetleri
Amerika dahi onların kapsamındadır. Yalnız şu bakımdan कि बहसीत अहमदी onlara haklarını vermektedir ki शहरी हुकूक Ahmedi olarak onları kendi ülkelerinde kendi haklarından mahrum edilmişlerdir Ahmediler ve yalnız vatandaş hakkından mahrum edilmekle kalmayıp dahi zulüm dahi edilmektedir bunlara. Burada buraya gelmeniz Ahmediye cemaatinin ferdi olmanızdan dolayıdır ve bu कि एक अमली अहमदी bu takaza eder, ister bizden ki ameli Ahmedi olmanın bir örneğini ileri sürelim. मैं फिर इस बात की तरफ तवज्जो दिलाऊंगा कि यहाँ जो Burada ben tekrar dikkatinizi çekeceğim. या Burada बनकर आए हैं, काम न होने azul siyasi ilticacılar काम की तलाश तो वो करें yahut iş olmayışından dolayı dahi huzursuzdurlar. İşi arasınlar ancak boş zamanlarında literatürü elerek dışarı çıksınlar ve tebliğ görevini yapsınlar. भी बच जाएंगे Evde oturmakla daha da insan zor duruma girer. नहीं कि हालात ही बेहतर कर Perişan olur ve ondan kurtulurlar. इंशाल्लाह कर देगा Ve Allah-u Teala bunun neticesinde belki durumunuzu dahi düzeltecektir ve inşallah düzeltecektir. ये बताना चाहता हूँ Kısacası कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु ben वस्सलाम kısa olarak किस किस्म şunu की size जमात söylemek istiyorum ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam तवक्कुआत रखते हैं ne gibi cemaat görmek istiyordu? तो ये आपने Bizden ne bekliyordu? कि ये सिलसिला İlk इसलिए olarak हुआ है şunu beyan etti ki bu cemaat şu bakımdan ortaya çıkarılmıştır ki Allah-u Teala आपने फरमाया कि कुरान ya iman çoğalsın. Dedi ki तदब्बुर और Kur'an-ı Kerim'den anlaşılıyor ki iman हमें अल्लाह ताला पर ईमान düşünmekle ilerler. से पहले Onun için Allah-u Teala'ya imanımızı çoğaltmak için ilk olarak और इस पर गौर onun kitabını Kur'an-ı Kerim'i tam olarak okumalıyız ve üzerinde düşünmeliyiz. हमारे लिए छोड़ गए हैं Ne kadar literatür Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geniş literatür bizim için bırakmış ise onu okumamakla biz kendimizi mahrum ediyoruz. बस इस तरफ भी हमें तवज्जो देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है Ve bu mahrum फिर आपने फरमाया कि ईमान ve bu mahrum olmak dahi iyi değil. Buna dikkat etmemiz lazım. Sonra dedi ki iman mucizelerle dahi çoğalır. Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a कि तेरे पास दूर दराज Allah bir mucize olarak şöyle dediydi, sana uzak yerlerden ve çoklukla insanlar geleceklerdir. को महफूज किया Ve bu manzaraları और यही नहीं biz kendi hayatında dahi gördük ve tarih onu korudu. Yalnız bu kadar değil, her sene her ülkedeki jalsada bu manzaraları görüyoruz. नजर आ रहा है Ve bugün dahi और से जुमा पढ़ने के लिए bu manzarayı görmekteyiz. बर्दाश्त करके Ülkenin लोग आए dört bucağından yalnız cuma namazı kılmak için para sarf ederek ve eziyet çekerek insanlar buraya gelmişlerdir. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की Ki halife buradadır. Ve bütün bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisinden dolayıdır. Hilafet ile olan alakanın neticesindedir. Onu gören göz हाँ इस तरफ ये देखे और हर दिल जो और दिमाग जो görsün तदब्बुर करने वाला है ve इस बात को अपने सामने düşünen kalp ve dimağ तो अल्लाह ताला की हस्ती bunu gözü önünde bulundursun. पर ईमान मजबूत से मजबूत तर होता O zaman Yüce Allah'ın varlığına ve cemaatin doğruluğuna imanı daha da kesinleşecek, kuvvetlenecek. Sonra Ahmedi'nin bir görevini şu beyan etti ki kendisine ebiyetine girerek Allah-u Teala'nın sevgisini çoğalsın. Der ki Allah-u Teala bunu görerek istedi ki öyle bir cemaat hazırlasın ki Allah-u Teala'yı sevsinler. Onun için aramızdan her birimizin dikkat etmemiz lazım, muhasebe etmemiz lazım. Allah-u Teala'nın sevgisinde ne kadar ileri adım attık. की वजह लाने का अल्लाह ताला ने कुरान करीम में हुक्म दिया Ameli salih, खुदा ताला की Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ameli salih yapmak emri vermişti. ख्याल आ रहे हैं या उन्हें Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için biz onları yapıyor muyuz? तलाश करके बजा लाने की कोशिश Yoksa onları aramak için arayarak onları yapmaya çalışıyor muyuz? Eğer değil,
o zaman daha aslamna dairesinde dolaşıyoruz. Allah-u Teala ister ki ईमान में तरक्की करें, जबकि अल्लाह ताला की biz imanda ileri adım atalım. हमसे ये मुतालबा है कि हम Allah-u Teala bizden talep eder ki हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, biz imanlarımızı kuvvetlendirelim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki कि ben हमारी जमात और हम iyi biliyorum कुछ हैं इसी हालत ki bizim cemaatimiz ve biz her ne isek ताईब bu durumda उसकी नुसरत हमारे शामिल हाल होगी कि हम Allah-u Teala'nın yardımı bize nasip olabilir ki biz doğru yolda sırat-ı müstakim üzerinde yürüyelim. Ancak o zaman Allah-u Teala'nın yardımı bize nasip olabilir. मैं खूब जानता हूं कि हमारी जमात और हम जो कुछ हैं Ben biliyorum ki ben ve benim cemaatim her neyse हमारे शामिल हाल होगी कि हम सिरात-ı मुस्तकीम पर चलें और Allah-u Teala'nın yardımı bize ancak sırat-ı müstakim üzerinde yürümek neticesinde bize nasip olabilir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak ve doğru olarak ittiba etmek lazım. Ona tabi olmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'e göre hayatımızı geçirmemiz lazım ve fiilimize, amelimizle bunları doğru çıkarmak lazım. Biz buna amel ediyoruz diye, yalnız söz ile değil. Eğer biz bu yolu benimsersek, hiç unutmayınız, bütün dünya birleşerek dahi bizi helak etmek isterse biz helak olamayız. Onun için ki Allah-u Teala bizimle beraber olacaktır. Ancak eğer biz Allah-u Teala'ya isyankar olursak ve onunla alakamızı kesmiş olursak bizim helaketimiz için bir insanın plan kurmasına gerek yok. Bir muhalife gerek yoktur. Çünkü Allah-u Teala bizi ilk olarak kendisi helak edecektir. Ondan sonra der ki hiç unutmayınız, eğer takvayı benimsemezseniz ve Allah-u Teala'nın sevdiği hayırı çoklukla yapmazsanız Allah-u Teala ilk olarak sizi helak edecek. Çünkü siz bir doğruluğu kabul ettiniz ve sonra ameli olarak onu inkar ediyorsunuz. Onun için hiç güvenmeyin ve ben biyet ettim diye böbürlenmeyin. Biyet Allah-u Teala birinin alakası yok ve birisine riayet etmez. Bizim muhaliflerimiz dahi onun yaratıklarıdır ve siz de onun mahlukatısınız. Yalnız inanç yeterli olmayacaktır. Sizin sözünüz ve fiiliniz bir olmadıkça. Sonra cemaatin tekvada ilerlemesi ve ameli salih dikkat etmesi, duaların hakkını vermeleri ne dikkatlerini çekerek der ki yalnız kötülüklerden korunmak iyi değil. Bizim cemaatimiz der ki yalnız burada durmasın. Hayır. Aksine kemale ulaşmaya çalışsınlar. Onun için mücahede ve dua gereklidir. Yani kötülüklerden korunun ve hayırları işleyin, hayırları yapın. İnsan diğer insana kendi ameliyle etkisini gösterir. Onun için sizin sözünüz ve fiiliniz bir olmalı. Onun için davet ilallah yapanları hayırlı amel yapmalarını dikkatlerini çekmiştir. Bu konuda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki kibarlıkla iş yapın ve bu cemaatin doğruluğunu kendi iç güzel amelinizle gösterin. Bu benim nasihatimdir. Bunu unutmayın. Daima hatırınızda tutun. Onun için dünyaya bu cemaatin doğruluğu ancak bizim içimizde ve dışımızda birlik olduğu zaman belli olacak. Bizim sözümüz ve işimiz bir olacak. Yeni gelenlere İslamiyet'in güzel talimatını anlatarak kendimize katacağız. Sonra renk, nesil ve kavimin farkını yok ederek gerçek İslamiyet'in talimatına göre
her insanı kardeş gibi biz onu kucaklayacağız. Kendi akrabalarımızı gibi onlara muamele yapacağız. Birçok Afrikalı, Amerikalı Ahmedi oldular geçen zamanlarda. Onların gelecek nesilleri cemaatten uzaklaştılar. Ve sebeplerinden bir tanesi budur ki Pakistanlı Ahmedilerin çoğu, benim şikayetim vardır sorduğum zaman, onların çoğu onları cezbetmediler. İslamiyet'in talimatı anlattılar. Ancak kendi amelleri ona göre yapmadılar. Tabii ki bu uzaklaşanlar tabii şanssızlıklarıdır ki iman yerine dünyaya dikkat ettiler. Kişilere baktılar. Ancak onların sendelemelerinin sebebi dahi bu şanssızlığının bir parçası haline geldiler. Onun için buna dahi dikkat etmemiz lazım. Bir son iktibas Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibasını okuyorum. Der ki Mesih Muhammed Aleyhisselam, iyi bilin ki kesin biliniz ki Allah-u Teala katında öyle insanlar sevgili değil ki elbiseleri güzel olsun ve zengin olsun. Allah-u Teala katında öyle insanlar sevimlidir ki dinlerini dünyadan daha üstün tutarlar. Ve haliseten Allah-u Teala'nın olurlar. Onun için siz bu emire dikkat edin. Dedi ki Allah-u Teala verdiği sözlerden bir tanesi budur ki dedi ki وَجَعَلُوا الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلٰى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Sana tabi olanlar daima münkirler üzerinde ben onları üstün tutacağım. Bu doğrudur. Bana tabi olanları benim muhaliflerimden daha üstün tutacak. Ancak dikkate şayan budur ki muttabe'ilerden her biri benim elim üzerinde biat ederek muttabe olamaz. Bana tabi olamaz. O durumu yaratmadıkça, tam olarak itaat etmedikçe, öyle bir itaat etmek ki itaat konusunda fena olsun ve benim ayak izlerim üzerinde yürüsün. O zaman dahi ittiba kelimesi uygulanamaz. Bundan anlaşılıyor ki Allah-u Teala öyle bir cemaat benim için mukadder kılmıştır ki benim itaatimde fena olsun ve tam olarak bana tabi olsunlar. Ben bundan teselli buluyorum ve benim üzüntüm ümide dönüşmektedir. Sanki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tam olarak itaat edenleri düşünüyordu ve bu üzüntüden dolayı rahatsız idi. Sonra der ki kıyamete kadar bu gibi insanlar doğacak. Allah-u Teala bana söz vermiştir. Onun için benim ümidim dahi vardır. Öyle insanlar mutlaka doğacaklar. Dua edelim Allah-u Teala kendi lütfuyla Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a öyle kamil itaat eden muhlisler vermeye devam etti ve vermeye devam edecek. Ancak bizim mutlaka üzüntü duymamız lazım. Aramızdan her birimizi o üstün mertebeye ulaşsın. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği. Allah-u Teala o yüksek mertebeye ulaşmamıza bize nasip etsin ki biz Ahmediye cemaatinin üstünlüğünü kendi gözlerimizle görenler olalım. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر